Kalian pikir husky itu cuma anjing biasa? Salah besar. Ini 6 fakta unik si Anabul berisik yang bakal bikin kalian melongo. 1. Mereka punya double coat yang bikin mereka kuat nahan suhu sampai minus 50 derajat Celcius. Mereka itu asli berjalan. 2. Husky sering punya mata beda warna atau heterokromia. Bukan karena kontak lens tapi murni genetik yang bikin mereka estetik parah. 3. Husky nggak menggonggong, mereka melolong. Mereka itu drama queen dunia anjing yang hobi banget ngajak debat majikannya. 4. Stamina mereka nggak masuk akal. Husky bisa lari puluhan kilometer tanpa capek karena sistem metabolisme mereka yang super efisien. 5. Jangan harap husky jaga rumah. Mereka terlalu ramah. Maling masuk pun mungkin malah diajak main bareng. 6. Secara DNA mereka paling dekat dengan serigala, tapi kelakuannya malah kayak kucing versi raksasa. Punya husky di rumah? Coba absen di kolom komentar, seberapa sering kalian didebat sama mereka. Jangan lupa like dan subscribe buat fakta Anabul lainnya.